Александр Тапановтың адына ғығаз драма театры пір орынды турбин шаяшу ұзын теледір пөсіксенгі көдірір бүгіннің ирткін чылды сценасы ғаршытқын тоқстарын телекедегі пөзік искусты палық жіпілік жілеріне көздірін бүгінге кер сылған. Иде күскуді театр критигі Глеб Ситковский келпірған. Бұшылның пастағы айында алтын маска национальный сайықтың эксперті Екатерина Морозова үнітін ғығырты қостырып ұлпарбысыған. Амды шасқы ортызын ДХКС драма театрына ГИТИС-тан үгірідік программызна прай өмінің кірпаларға үліс түсті. Центр повышения квалификации дальше в лордом пар асл парган институтом гостроя хайзенде без позубс артистер театрия заявка по собственно у курса карбаларга теп у курса еще вообще паргата пришел до тике угреналарга чепиди прай труппа хаде карпарган тига у курса не мы зачисление был ганоза орган анзе у гамахтаглых пуске сахчем по конкурсу то исткан пусты база угренага карбалар Хазнадағы Саблық театр институтына ұлығы ғүрітшізі Татьяна Васильева прай курстардағы студенттерге үгірін ұрганалы кіргінан пасте диплом құлға алғанжы ненжі пөрпілізін четір пайғасшы. Ол ең пастып орты тынып, сөстеріні орлиланемес іптіг, сілік адерға үгірітші. Ойын көрерге келген чонға артистер шоғы шақсы естілзін, прай оңарылыстық болзын көстенче ол. Ұлық тұсты кізі істінде пик одырған арыс ағыстырны, хомзын шобығларыны, өнітін көніктіргілер бастыры тастына сығарырға болысшы. Татьяна Игоревна чүртчулық табырық шоқты пірлі тыныстық ұқшберерге шахан. Оларыны тыңнып, мұндоқ керек танығылар түзедігілер етіп одырған. Режиссер тізан қайзы артистеріні бозына насарынан асхан. Сондағы проекттерге келістірі қойық өнер ісілген. Менің үгірдегі шоқ болған бұл сценический речі. Аның мұнды, мен жепске үгірдшілер келген нәр, бастағызыны, мен пузымны қайды тыныр ғорты, қайды орты үн сығарырға, қайды орты шоқ тынырға арыға. Амыны пілбалдым, қайды иті туғынырға керек, қайды тынырға керек. Оға шақсы үгіретші шоқ түпші, прай білдісті, маңзыры бен іпті тоқыншыз прайзыны керек болзы, қайдықты алжастыр болзы қиялысы, түзетшіз. ГИТИС-тың ұлығы күрітшізі Татьяна Васильева ХК шерінді пастағызны алан. Ана шолы республиказар приоритет шейбіргі 30 ұлық программы хостыры еділген үкі сарқылық шөптізіге түстіні салылған. Президенттің проекті регионардағы культура туғынжыларының ұзын мастер-класс тарпазы үгірідігілер пастыры тілідір ондай перші. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.